maga mulanje pale chituko tawi yandipunzisa chipunziro tawi yandionesa zinthu wenzi ningathe kuwaloza ine tawi yochepa tawi yandipunzisa chipunziro tawi yandionesa zinthu. Tikulandireni kwina kulikonse kumene tili limodzi pano pa Mzati ku programu yathu yapadera imene tikhale ndithu tikukambirana maka kubweretsa poyera ntchito zosiyanasiyana zimene Senior Chief Chikumbu ya mboma la Mulanje akugwira makamaka zopititsa patsogolo maphunziro a atsikana mboma limene la Mulanje kutengeranso maka midzi yakudera kwawo kwa Senior Chief Chikumbu. Ndiye pakadali pano tili kuno ku nyumba kwawo kumene ndithu tikhale tikucheza nawo kumene akhala kutifotokozera zambiri za ntchito zimenezi. Dzina langa ndi Chikondi KUPHATA. Tikulandireni. Zikomo kwambiri ndathokoza Chikondi. Kaya muli bwanji, moyo uli bwanji? Moyo wanga wabwino kwambiri. Ndili bwino kwa basi. Sindizoe muli bwa. Yayi, moyo. Chabwino poyambirira timafuna mutatipatsa chithunzithunzi cha ntchito zimene mukugwira kuno kudera lanu la Chikumbu. Ntchito zimene ndikugwira ndi ntchito zambiri. Mwana ali ntchito zambiri. Ntchito yoyamba yoweruza milandu. Ntchito ina yokhazikitsa bata ndi mtendere mudera lino la Chikumbu komanso ndi Mulanje. Faso ndine district peace ujeni wachejo apa mpando othandiza kusungisa bata ndi mtendere muno Mulanje. Komanso ntchito zina zothesa timaukwati tachichepere tana ang'ono kuthandiziranso asikana kubwerera ku sukulu. Ndi ntchito zambiri zimenezo ndikugwira mwa zina ntchito zimene ndikugwira komanso koposesesa kuyang'ana chilengedwe chathu muno Mulanje kwambiri dera lathu lino. Chabwino mwakambapo ntchito zosiyanasiyana zimene mukugwira koma lero lino tufuna maka tikhazikike pa nkhani ya maphunziro a atsikana. Mwakamba ntchito yopititsa patsogolo maphunziro a atsikana komanso yothetsa maukwati ana achichepere. Tifotokozereni makamaka ndondomeko zimene munayika pa ntchito zimenezi zopititsa patsogolo maphunziro a atsikana. Ndithokoze choyambirira State President Professor Arthur Peter Mutharika ndondomeko imene ayikhazikisa chotsa malipiro aku secondary school. Malipiro aku primary anachotsedwa kale koma pa malipiro aku secondary school ndithokoze kwambiri. Ntchito yanga ine kwambiri ndikuonesesa kuti mwana wantsikana apite ku school. Mwana wantsikana aphunzire mpaka na kumalizisa. First school simatha imafika ngakhale pano ndili ndithasupita school simatha. Ndiye kwambiri chimene ndimafunisisa mwana wantsikana akhale pa sukulu. Ndithu chimene ndimalimbikisa kwambiri kuti ana achichepere akhale pa sukulu atsikana. Mwina ndi chifukwa chani mumayika chidwi kwambiri pa nkhani imene ya maphunziro atsikana? Mawu amati ukaphunzitsa mwana wantsikana waphunzitsa dziko lonse ndipo wathandiza dziko lonse chifukwa mwana wantsikana kwambiri akaphunzira amakhala ndithu kuthekera kuyang'anira dera kuyang'anira pakomo. Taona zisanzo zambirimbiri tikwaona azimayi amene ali pa maudindo zimene zinatengeranso kuti anali atsikana kale anapita ku sukulu sangakakhale pa udindo osapita ku sukulu. Maudindo aketu nena ndithu ama office apa mwamba osakhala swabazi mangokha maudindo koma maudindo apa ntchito za pamwamba tikwaona ana azimayi ambiri ali pa ntchito za pamwamba komanso ambiri akuchita business zimaliriranso kuphunzira. Ndiye azimayi ambiri ali pa zintchito zoterozo. Ndiye chifukwa chake tikufunisisa ife mwana wantsikana aphunzire asangokhala kumabereka ana m'midzimu ayi. Chabwino makamba kunena kuti pa nkhani imeneyi mwayikapo ndithu zinthu zosiyanasiyana zimene mukuchita poonetsetsa kuti mwana wamkazi akupita ku sukulu. Dera linoli mwina poyambirira lili ndi midzi yochuluka bwanji komanso ndithu mukugwira ntchito zimenezizi mogwirizana ndi nthambi zake ziti ndi ziti magulu ake ati mdera lanu lino? Dera lino ndili ndi mafumu ochulukirapo. Ndili ndi magrupu 32 komanso ma village alipo 163.
amene ndikuyang'anira koma onsewo suti ndikugwira ndekha. Ntchito zimene zothesa maukwati ana ndinasankha komiti ya azimayi okwanira 25 palinso komiti ya azibambo okwanira 30 komanso magrupu tinayimikisa kuwapasa kuphunzisidwa mothandizidwa ndi a Janet, mothandizidwa ndi a Plan International anatithandizira kwambiri, ndi ayoneko anatithandizira kuti anthu amenewa akutithandizira kwambiri kuthesa anapanga macluster amagrupu amene analimbikisa kuti azithesa mabanja a chichepere ana madera mawo azionesesa kuti apa banja ili si banja tiana tating'ono tipa banja athese kuti anaja abwerere ku sukulu. Ndi chimene tinakhazikisa munomu. Chabwino tipatseni chithunzithunzi ku nkhani ya maukwati ana achichepere imene munafotokozanso kuti ndi ntchito imodzi imene mukugwira kudera kwanu kuno. Tipatseni chithunzithunzi cha nkhani imene ya maukwati ana achichepere boma lino la Mulanje ngakhalenso kudera kwanu. Boma lino la Mulanje ndi ambiri, kuno kwathu ndisaname ndi ambiri. Pokafika kuti nditere nditaona kuti apa sizikuchita bwino. Kukumana ndi tiana tambiri tasikana tili ndi tiana kumboyo. Ambiri kwafunsa uli pabanja, ayi sindili pabanja. Anangondiberekera mwanaye. Anandisiya. Ndi zinthu zokhanga zimene zija zimandimvesa chisoni kwambiri ndipo zimandiswesa mtima mwanga mtendere. Ndi chifukwa chake nditaonesesa kuti koma apa ndilowerere. Atsikana ayenera kukhala ali pa sukulu, atsikana asakhale chonchi. Chifukwa chake tinakhazikika ndi anzathu mabungwe osiyanasiyana kukhala pansi kuthandizana, a social fair analipo, aku education so analipo, ngalenso aku polisi analipo. Tinapanga mabylaws otithandizira kuti kunoko tithetse mchitidwe wa ana kukwatiwa ali ang'ono, kusiya sukulu, kutenga zimimba komanso kukwatiwa tili tiana tating'ono tinathesa zimezo. Tinayika mabylaws oti mabylaws amene akuthandiza kuti zinthu zitheke. Chabwino mwina tikamakamba za maukwati ana achichepere amene wawa pofika na lero lino mwina mungatipatsa chithunzithunzi choti mwathetsa maukwati ochuluka motani? Maukwatiwo ndiye ndathetsa ndisaname chifukwa ndinayamba zimenezi nditangokhazikitsidwa pamene pa ufumu 2011. Nditazabwera kuno kuchokera kumene ndimakhala planta ndimaphunzitsa kubwera ndinaona kuti zinthu sizili bwino, kuona tiana tambiri tindiana kumbuyo ndi zinandikhudza kwambiri, kuona kuti anawo sukulu sakupita koma ali mmakomo. Ndi zimene zinandithandizira zinandipangisa kuti apapa ana apite ku sukulu. Dera langa lino ine ndaphunzira, ana walekera nje kuphunzira, atsikana ayelekera nje kupita ku sukulu. Ndinaona kuti kuli bwinonso atsikana apite ku sukulu. Ndi chifukwa choti nditamba nthawi imeneyo kufika 2022 ndinali ndathesa mabanja ndithu akwanira 2008. Ndi mabanja amenewo atsikana ambiri anapita ku sukulu. Ndimayamikira kwambiri kuti nthawi imeneyo ma 2019 akamfedi anatithandiza, anayambira analowerera ndikutithandizira kuti ana ena amene timathesera mabanja awo timabwezeresa ku sukulu. Nthawi imeneyo akulipira ndithu sukulu ya ku secondary school. Ndi anatithandizira akamfedi anatithandizira ana ena kutithandiza kuwabwezeresa ku sukulu. Komanso mwa ine ndekha mogwizana ndi mafumu anga komanso mogwizana ndi DC athu titole ana ena azipita ku sukulu amene asakupita ku sukulu. Tiye ndalipirire, tinasungisa ndithu ndalama ndikumalipirira kupita ku sukulu. Ndipo anapita ku sukulu wagulira uniform, akakhala primary ambiri timagulira ma uniform, wagulira makope, zonse zofunikira ku sukulu. Ana amapita ku sukulu. Ndiye tinaona kuti zimenezo zatithandizira kwambiri, ana ambiri abwereradi ku sukulu. Koma ena analiokanika, amene analiokanikawo timapasa ndithu kachibalo kenakake pang'ono kuti apapa
kuti adziwe kuti izi zizofunikira chifukwa tikaona kuti mwa mabailozi athu tinayika kuti mwana watsikana akangolepesa na sukulu ndi nyamata ndiye kuti makolo atsikana apereka mbuzi, nyamata apereka mbuzi, komanso amfumu adera limene apereke mbuzi chifukwa cha ndimachula mbuzi chifukwa mabailozi tinauza mfumu ina titalemba mabailozi amene titapanga mabailozi tinayenda Chikumbu yes kuwerenga maklasta maomo kwawerenga mabailozi amene acha kuti aliyense amvese kuti kunjako kuli mabailozi komanso koposesesa ndithokoze Mzati inandithandizira kupereka uthenga umene wothetsa makwati achichepere mmene mwateremo mnandibwereranso ndinadziyanena kuti ngati mwana achimwisidwa choncho ndi nzake mabailozi akutere alipereke mbuzi nde amene amalephera panali ena olephera amati ife sitikwanitsa amene kuti mapasaka chipaka punishment kena kuti apite ku skulu kumene amaphunzira mwana wawoyo makolo akathandizire kugwira ntchito ina iliyonse chifukwa timapasa ntchito yoti akagwire kaya kukakhala kukumba maenje utaya zinyalala makolo akakumbe ana azinzawo azifunsa kuti kodi makolo ake uyu chifukwa chani akutero aziti iye anapasana mimba ndi nkhani zimene zozo tinazika kuti aliyense adziwe aone poyera kuthetsa kwake tipange choncho ndiye zimenezo zinathandizanso komanso timapasa kunoko amalawirira mama utiloza ndi mama uliosalawire kunyamata kandi kuzagwiri kwati gwirira ntchito kofesi kwanga molo makolo amene anawo asikagwira mwina miezi 4 akugwira tsiku ndi tsiku nde zinathandiza kapena kuzati sesera kuno mpaka nakuseuko akusesa tsiku lililonse nde zimene zozo zina ena zimaswesa mtendere koma ndikagwira ntchito meko chifukwa chakuti ndapereka mimba ndazisiya basi zoterozo pang'ono zinayamba kuchepera Mori nawo mafumu analolera kumapereka mbuzi ndithu. Alekiranje. Nangasema zonga tisapereka tu mbuzi tiapa chita suspend. Akhala miezi mwina 4 or 6 atakhala pansi kai. Asali mfumu. Tidapeza wina kuti aziyang'anira. Ndezimene zozo kwa hiyo zinalizochitisa manyazi kuti ndikasiye chifukwa choti ichi nja amalimbiki yakuti kuonesesa kuti zisachitike mdera lawo nchifukwa chete mapeza kuti tathesa makwati ambiri nkhani zake zinali zimene zozo Chabwino mwakambapo kunena kuti kuyambira 2011 kufika na pano ntchito imene ikuchitika mwina kuyambira 2011 kufika pano alipo amene atsikana amene mukuwaona kuti atabwerera ku skulu awawa mwina pofika pano agwira ntchito zosiyana kapenanso mwina alipena pake kwambiri ndipo ndiyamikire ndithokoze kwambiri ena amene anandimvera ndikuyamikira wina ndinakumana sikale dzulo lomwelo ndikuphunzitsa ku secondary school ndina panja ndiwendani ali mayiwala jamna ndithandize kubwerera ku skulu ndinachola chinthu chake cha mtengo wapatali kuti pale wina ndinakumaniza naye ali ku immigration wina ndakumaniza ndi manesi akakhaphunzitsa ndende osanena ndambiri atsikana amene akuchita sobwino chifukwa amayamikira kuti kupandatu ine kundibwerezeresa ku skulu afumu kuthesa ukwati wanga bwezi ndili khandili kuti kaya ndimayamikira chifukwa cha chimenecho chifukwa ena ndithu zinachita bwino pofika lero kupatula kuti munakhazikitsa mabailozi sewa zonse zimene mwafotokoza zimene ndithu munakhazikitsa zoonesesa kuti maukwati amenewa asamachitike pofika lero kudera kwanu kuno tinganene kuti maukwati ana achichepera kuchitikabe kapena zinatha sizinatha zikadachitika and wiki yatha yomwe naitanisaso mafumu chifukwa apapa ndinachita ngozi 2024 ndiye kupuma kumene ndakhanga ndili mchipatala ndakhala mchipatala miezi ngapo pafupifupi chaka ndiatuluka kukhala osagwira ntchito bwinobwino anthu amaona ngati basi talekerera ndiye ngakhale mafumu ena analekerera ndinanadati
naona kuti mwambiri maukwati ana aberekedwa achulukanso kwambiri ndiye ndinayitanisanso mafumu zinthu sizili bwino tiyeni tiyime sabata athayi ndayitanisa ndithu mafumu onse magulupu onse ndauza maklasa ayambe kugwira ntchito kuteka ku wiki amawayi ndikhala ndikugwira ntchito imene yoyendera maklasa onse ndione kuti funa ndauza kuti mundipase maripoti imene zilili komanso gulu la azimayi aja 25 ndinayitanisa ndati ntchito yanu simukuyigwira mizimu pafupi pompapa pali mwana wapasidwa mwana nzake mwana wa zaka 13 anali standard 8 wapasidwa mwana nzake mtsikanayo panakulira kuti apite kuti kusukulu koma makolo ake mayi ake akukana kumulandira mwana kuti iyeyo apite kusukulu ndauza komiti imene takayankhulane nawo ndi mayi ake kuti mtsikanayo akatsekera pano azizake akamatsegulira abwerere kusukulu akayambiso Sunday 7 izo zikuchitika ndipo zitheka tikufuna kuti kuna kulikonse asikana ayende fine sikonesa kwenda musemo koma asikana makomiti amene ajenda amene amayang'ana kuyenda sifasiti nangoika limodzi tinazungulira konse Chikumbu yense kwa mafumu konse chifukwa tinatenga mafumu anthu uko komanso maklasi aja akugwiranso ntchito yawo panopa ina anazapereka ripoti lero lomwe kuti ziyamba kuyenda ukuku zinthu zili bwino ndiye tikufunisisa kuti ana abwerere kusukulu ikakhala ma secondary school awa aboma abwera uleretu sikuti akalipira ndio khawo kapena nali private ena akudandaula panopa kuti iyayi mmene zilili akuti to school njekeze za school za masana izi za open kumene ndikumene akhanga takulipira ndiye kumene konse tikufuna tione kuti tiyathandiza bwanji kuti anawa abwerere ku skolo tiyapezere chithandizo choti apitirire ku skolo mukuona kuti mchifukwa chani maukwati ana achichepere akuchitikabe kuno kumulanje makanso kudera kwanu munakhazikitsa malamulo osiyanasiyana koma zikuchitikabe ndi chifukwa chani kuonerana zambi kumakhala kuonerana sanga uyo ali ndi mwana ineso ndikwatiwa komanso kwina kuonera izizi za mafilimu mizimu muti ma video show kabla kamaona zimene zija zimene akuona amene mozo amatengeka nazo mkumateni chifukwa yake tinaletsa kwambiri ma video show kuti azionesedwa masiku a sukulu zimene zijazo tinatepempha polisi atithandizire chifukwa zimene zijazo kusokonezanso kwambiri ana sukulu ambiri akusokonekera sizikuenda bwino chifukwa cha zimenezo akaonera zimene zija matiti ziyese pa ground ndiye kuziyesa kwake zalakwika sikale milungu iwiri yapitayo tathesaso baja lina mwana sikana wa zaka 14 mamuna wa zaka 15 akuti afuna kwatirane nde tinana kuti sizili bwino sizikuyenda apapa makolo ndi amene anasadandaula atsikanayo atabwera tinayitanitsa kubwera makolo anyamata kubwera kuona kuti tinayankhulana nawo ndiye kunoko tikafuna kuthesa timalembesa ine wakuti ndinali pa ubwenzi ndi uyu kuyambira lero ukwati wathu watha pano pakhomo pasi niyo chife kuyambira lero wakuti sibwenzi langaso sinkazi wangaso timathisirapo mpaka simuzatonaso tili limodzi zikathapa timatuma swano athu acha achisisi aja azimayi aja azibambo talowererane mutiyang'anire muone kuti zili bwanji maderamo akupitiriza akatimeta kupitiriza timati ifeyo tinapangatu ubale ndi apolisi ngati zikupitirira apolisi akutengani akakusekerani ena amatengana kuthawitsana kupita kudera kwina kunonse zimachitika kwambirinso makolo nduzanena kuzadandaula ana ajatu kulibe kunyumbako anachoka kumene anapita siti kudziwa ena anatina kuti anapita kuchikwawa zonse akhala bwino tinauza makolo itanisani ananu
ino simufuna simasilira anzanu amene ali pasukulu agwira ntchito zabwino akuchita zinthu zopambana simasilira zimenezo ndi ena timasilira koma ana wakusamva ndati yayi thandizani mwanayo ndi wanu mukapanda una kuti ndekana nganditani amthandize ndindati ndinotu inekwa ine ndikungokuthandizirani kuti anano aphunzire asatayike ndithudi. Ndi program yapadera imene tikucheza ndi Senior Chief Chikumbu pamene ndithu akutifotokozera maka zokhuza maukwati ana achichepere kulimbikitsanso maphunziro atsikana. Pamene tikupitirira mwakamba kunena kuti pakatipa zikhala ngati zinagundikanso mwazindikira kuti zagundikanso mwayitanitsa mafumu anu mwayitanitsa magulu amayi ndi magulu osiyanasiyana amene ndithu mmagwira nawo ntchito poonetsetsa kuti maukwati ana achichepere kuno kudera kwanu sakuchitika. Pamene mukukhala ngati mukuyambanso mugwiritsa ntchito malamulo omwe aja kapena ndi ndondomeko zake ziti zimene mwakonza kuti kuyambira pano kupita mtsogolo zikhalenso zikugwira ntchito? Kwambiri tinafuna kugwiritsa ntchito malamulo omwewo koma pali vuto kuti malamulo amene ena tinalemba tinakonza zathu aboma natenga mwa mafumu onse kuti akakonzedwe akhale onse chimodzimodzi dziko lonse lamala kuti munthu wachoka kuno kupita kuchitipa akanoti malamulo ake ndi ati okhaokhawo ndiye pano sizinabwere ndiye tinaonanso kuti tikonzenso malamulo akhalepo ena tione ndiye tikalemba malamulo suti timangopanga kumamba kuwagwiritsa ntchito timapita nawo kwa DC akationere komanso magistrate kuti akaona kuti kodi sikusemphanitsa ndi malamulo aboma. Tinaonanso penapa kuti malamulo aboma penapa amafewera kwambiri kusiyana ndi amene timayika ife chifukwa ndithu sizimatithandiza. Malamulo aboma akuti mpamba amati mwana akati mwana ndi mpaka na zaka 18 pomwe ife timati chani 21 chifukwa chani tima 21 timati mwana akhale atakhwima munzeru muchina chilichonse akhale atakhwima nde zimene timafati zitithandizire kuti mwana uja ku secondary ku primary wapanga secondary wapanga mwayi ngati wasankhidwa ku college akupangeso za ku college kapena kaya ku university akakhalenso ndi masiku ndipo kwana nthawi imeneyo akhala ali bwino wakhwima mzero ndi zonse zili bwino ndithu athakuwachiwa. Munakambapo za ophunzira ku sukulu za secondary zimene amapita madzulo kumene ndithu mukambanso kuti mukumayesesabe kupeza apo ndi apo ndi kumawathandizira. Tinene kuti thandizo limeneli inu ngati gogochalo mukulipereka mpaka nakalekale kapena pali zina zimene mwina mukufuna kuchita kapena mukanakonda kuti zitachitika kuti mwina zithandizenso mbali imeneyi kuti enawo atsikana azikhalabe ndithu kuti awapitirira ndi maphunziro awo? Kwambiri tinafunisisa kuti titate koma timafuna kupempha akufuna kwabwino alowerere atithandizire. Ndimayamikiranso MP athu kuno ona Bokondo Nakhumwa anatithandiziraponso ena mwa iwo amene ali opita madzulo atasimidwa titakagogolera kuwapempha anatithandizira kumaliperera. Komanso tikupempha kwa ena akufuna kwabwino atithandizire ndithu kuti anathu aphunzire anathu akulephera kufikirako chifukwa kumene kuja siku ya masana iyi amalipira ndithu ndalama yoti ena sakukwanisa. Ndiye tifuna kuti ena amene akufunisisa kuti abwerere ku skulu afuna abwerere koma kudzera mu secondary school zake zimenezo za madzulo za masana isi ndithu ndiye tidapempha atatithandizira. Alipo ena akufuna bwino atithandizira ena amatapa kwana 10 choncho ndiye zimene zichazo timaona ngati zitithandizira kwambiri tigogodabe tipitira sitisiya kugogoda kwa anthu oti atithandize. Pali ena ndithu ndikukumbukira amasachita asikiti atsikana amasachita timaganyo otongola chimanga ichi ufunsa iwe kamwanako kamwanakanga iwe nali pa school nali form 1 ndi form 1 umati wamaliza school zinangochitika
ndiye school ndikuifuna ndifuna ndibwerere ku school koma ndalama yake ndati school ali ndi maphunziro masana pa open abasiru ndeko mandalama ndilibe zandikhoza ndati ngati ukona kuti mwana wako wakula chifukwa mwana kukali ndi chaka chimodzi ngati pano ukuona kuti apa ndifuna ndibwerere zatidziwise tizaona kuti tizakuthandiza motani. Munakambapo nkhani ya mwana akufuna kubwerera ku sukulu koma makolo akana amulandira mwana kuti akabwerere ku sukulu. Pa nkhani imeneyi inu ngati mwini dera mukuti muzipanga motani kapena mmatani? Apapa ndayamba kai kuwazigwiritsa ntchito ya komiti akayankhule nawo mayi ake aja makolo kwa amene zikutero akakanika nde andibweresere abwere kuno tiyankhulane nawo mayiwo tione kuti tithandiza nawo bwanji tithawa kuwaziwisa ena otithandizira kuti akayankhulane nawo kwambiri mayiwo chifukwa sitilolera kuti mwana akulira kuti ndifuna ndipite ku sukulu mayi akuti iyayi sindikulandira mwana wako ndaona kuti mwana sana mkonde akuti ndifuna ukwatiwa mwana akuti sindifuna mwana panopa nzaka 14 akakwatiwa akapanga kuchani kubanja ndiye akuti ine ndifuna kuti ndithu andilandire mwanayi ndibwerere ku sukulu mayi akuti iyayi ukwatiwa chibalo sankamva akumulangiza ndikuona kuti si chibalo sichimakhala chimenecho si chibalo chabwino azimayi ngati timapanga chibalo chotero chimenecho tisinthe pamene tikufuna mwana wathu sitikumukonda tionese chikondi kwa mwana kumulandira mwana sikunena kuti mwana muzimuyamwisa ndinu mayi samuyamwisa ndiwo kongompasa chakudya mwana ndiwoyenda asokala kuyenda limene ndifuna kungomuyang'ania kamwana kakang'ono akana kuti ndikumpasa punishment chibalo cha mtundu wanje chimenecho si chibalo chabwino mayiyo ndofuna sona walandire chibalo kwambiri. Pa ntchito imene yothetsa maukotana achichepere kupititsa patsogolo maphunziro atsikana kuno kudera lanu tiziti mukumananso ndi mavuto ngati? Mavuto ndiye osayamba ndi ambirimbiri koma timapirira nawo chifukwa timadziwa kuti izizi ngangoti kankhonya kang'ono akangoti kulira kuopa iyayi nauza kuti akuluakulu olo umene mwateremu ine tusine kuopani mwana wina ndithu ndazapfenda ndi amakolo akulira kuti mwana isakugona nyumba mwana yakhalira kwa amuna mwana tinafuna tinatenga tini muna ali mwana basi ankhalira kuyenda chani sisi kuchita bwino tiyana bwana kuti tiyathandize tinantekatu mwanayo kupita nayo kuti ndatipita ku polisi amusunge kaye masiku awiri wankazi tamusungeni masiku 3 mukasunga masiku 3 aone kuti kodi zimakhala muzigwirisa ntchito bwino yokolopa kaya maselo onsewo akolope palibe vuto chifukwa ndi mwana osamba sakufuna mchitidwe wabwino kuyankhulidwa bwino sakufuna nde pena pake ife zimatisowesanso mtendere timavutika kwambiri ena amabwe nkuzatilalatira mwana ndi wanga mukunkakamiza kupita kusukulu ndi wangatu mnabereka ndeka ndati mnabereka ndinu koma mwana iyi si wanu yekha mwana ndi wanga mwana ndi waboma mwana ndi wadziko si wanu yekha ndiye musane kuti mwana ndi wanga mena kuzunzika mwana kuti mwana ndiye saka na mazunzika chonchito bwezi pano mwana ali pabwino chifukwa ngasi wanu mukunyadira si wanu nokhaya mwana ndi waliyese chabwino pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu pano mwina mukhoza kukhala ndi mawu ena aliwonse kupita ku mtundu wa Malawi? Mawu anga ine kwambiri akulu tonse amayi abambo nonse kani mafumu tiyeni talimbikise anzathu achinyamata ana atsikana ndi anyamata omwe apite ku sukulu anyamata ndi atsikana apo anyamata aso akaphunzira akakhala osaphunzira sizimaoneka bwinoto sizimachita bwino ndeti kufunanso nyamata aphunzire mtsikana aphunzire tiyeni tilimbikise tisangalale kwambiri kuti maphunziro ndi aulere ku secondary school ndeti tikapanda kumulimbikisa ana
pomwe president walimbikisa kale maphunziro patsogolo ife ndeti zikafokesaso tatiyeni tionese kuthokoza kwathu powalimbikisa ana athu aphunzire chifukwa anawo akaphunzira ife tizayimba lokoma tsogolo mwana athu akuchita bwino sikuti onse amene aphunzira azayamba ntchito kuli ma technical colleges ambirimbiri kunonso kwathu kuno kwa Chikumbu tinayo Nasumba Technical College imene ana akupita ndokumakaphunzira zaluso zosiyana zimene zijazo akathandizika nazo sangapita kukaphunzira zimene zija asana ziwe china chilichonse asanapite ku sukulu zikufunika kuti apite ku sukulu kuti zimene akaphunzira kumene kucha zizikakhala zokhazikika m'mitima mwawo akaziwe kuti akati kaya ndicho kusoka kumene tailoring kaya ndi welding akaziwe kuti welding kapena iyayi kuti bricklaying zonse zimaphunzisifuna luso lophunzirira ndi ana aphunzire ndanena kale maphunziro ndi aulere omwe ifeyo amalawi tikuthokoza kuti zinthu zili bwino maphunziro ku secondary ndi aulere ku CDCS nkwaulere secondary school zonse ndizaulere tiyeni ana apite akaphunzire tialimbikise tisayang'anire pasi asatifokese anathu amafokesa ati sindipita ako twine kusukulu kwanu ife nkuvomereza akati sindipita kusukulu ndi pamene kuonesa iweyo mphamvu zako mwana uja akaphunzire apapa mwa ndikungofunisisa ana onse ataphunzira apite akapange zamaluso akapange khabira ku university kuli kwambiri kusikuliso sukulu za kuphunzira za ulimi ndikuonesa luso limene lija pena paliponse dziko lathu la Malawi silosauka ananena kale Profesa Malemu Profesa Bingwa Muthalika Mzimu wause mtende kuti Malawi si dziko losauka koma tasauka ndife mbongomo ambuye atithangatire kuti china chilichonse chiyende bwino zikomo kwambiri. Chabwino tamaliza motelo mutu ambiri ndithu tazimvera tokha mmene afotokozera Senior Chief Chikumbu maka kukamba za ntchito zimene akugwira kudera kwawo boma lino la Mulanje zopititsa patsogolo maphunziro atsikana komanso kukamba nkhani yothetsa maukwati ana achichepere imene afotokoza ndithu kuti pakatipa zinaoneka ngati kuti zagundikanso zayambiranso koma pano achilimikanso kuonetsetsa kuti maukwati ana achichepere mdera mwawo sakupezeka ndipo kuti sakuchitika konse. Langa dzina ndi Chikondi kuphata pamakina panali Andrew Mandala tikufuneni zabwino zonse pompano pa Mzati kamphepo kayaziyazi.